dingin Kohranhai Kan Lan Zo Nawh ti hla hung sak ka tih. 2021 PYF chawlkar hi hang thlung nawk thei a, lawm ei tia. Chuong lai chinga chun, duthusamin kum dang hun danghai lo hmang ang ei hmang thei naw inla khawm, hi a bikin PYF ka nan chun, inkhawmnahai um thei naw sienla khawm, online fe hranga Pathien thu hrilnahai dang an hang buotsai thei hi an chunga ei lawm tak zet a, chun kei khawm ditsakna mi petu ṭhalai ṭhuoituhai chunga khawm Pathien hmingin lawmthu kan hril a. Tukuma ei thupui phak china sukdik ti hi practical taka vawizan hin ei hang hmang ei nuom a. Hi zan buk lai zet ei lo ngaithlak ta. Tukuma ei thupui phak china sukdik Philippi bung 3 chang 16-na hi ei lo hriltuhai tam tak an khawmin ei lo ngaithlak ta. Nisienlakhawm vawizan a tawp zan tak hi ei lo ngaithlak tahai po po kha tawi te tein bau khat bau hniin hang la khawm ei ta. Vawizana ei thupui ding tak phak china sukdik thlarau ra insuona kawnga ti hi hun tawp taka ei pawl tlang ding nisienla. Thlirtuhai po po a tawp zan a ni leiin, ei lak khawmna, ei hang khai khawm nawkna kawnga ei mi hriet thiem dingin Pathien 3 chang 16-na, iengkhawm ni sienla ei phak chin ang pei sukdikin, chu taka inthawk chun fe pei tiu. Lalpan a thu mal mi sawm pek sien la. Phak china sukdik, tirko Paulan Philippi mihai kuoma a hril hi. A hma tieng ei hang tiem chun, a chang hmasa tieng ei hang tiem chun, hmu ta zingin ti ka ni nawh, famkim ta zingin ti khawm ka ni nawh. Krista mi matna san chu ka man thei ding tiin a hnawtin ka hnawt lem a ti a. Krista leia tuora, Krista leia chan, Krista leia sukrinumna tam tak tuor pa khawm chun hmu ta zinga a la ngai nawh, famkim tak khawm a la ngai nawh ti chu a chieng em em el a nih. Amiruokchu thil pakhat ka thaw hlak, hnung tienga thil umhai theinghilin hma tienga thil umhai chu ka panin, Krista Isu Pathien kona san lawmman, chung tieng kona san lawmman hmu dingin tiin chin tieng ka pan ṭal ṭal a ti. An nun hi ei hang en a, hadam deua kal a chawi a nih ti chu ei hriet thei. Hadam deua kal a chawi a nih ti chu ring a um naw a nih. Vawizanin eini khawm Isu Krista ama hnungzuituhai ta ding chun, Lal tirko Paula chun Philippi mihai kuoma inchuktirna a hung siem a. Iengkhawm ni sienla ei phak chin ang pei sukdikin, chu taka inthawk chun fe pei tiu a hung ti a nih. Phak china sukdika fe pei ding, tawp lo ding ti a nih ei chang khatna khawm a mi inchuktirna. Zan khatna ei ngaithlak, thawṭhen zana ei ngaithlak a, phak china sukdika Pathien ringna kawnga, Pathien ei ringna kawnga hin phak china ei sukdik ve am? Ei ringna mi ṭhuoi hmangtu ding tulai thil tam tak a hung suok mek an ta maw. Ei ringna kalchawia mi kei hnuoitu ding, mi kei hmangtu ding tam tak an hung pieng pei an ta. Thu tam tak ei na pawlin ei hriet hai khawm khin ei ringna sukhningtu ding dam tam tak ei hriet ta. Ei mit khawmin tam tak mi kei hmangtu ding dam, mi chakna tam tak dam a hung suok pei an ta. Chuong lai chun ieng am a ni a, Hebrai ziektu chun iengtin am a ti a. Ringna umzie hung hrilna chun, ringna chu ieng am a ni a, thil hmu la um, hmu thei lo hai um ngeia hriet theina. Chu chu ringna a nih, beisei tlatna chu a nih. Vawizanin chu ringna chu nanga a um naw a ni chun, i phak china khan i sukdik thei che hi. Chuleiin ringna chu nghet taka vawng ding ei nih, tirko Paula'n Timothe kuoma a lo hrilna, ringna huoisen taka um dinga a lo inchuktirna a nih. Chuleiin ringna ei nei lai, inring takin thil ṭha ei thaw pei ding a nih ringna hi. Ti chu a zan khatna khan ei lo ngaithlak ta. Phak china ei sukdikna ding chun hmangaina nuna ei suklang a poimaw a nih. Hmangaina ka nei ei ti a. Tam tak chun hmangaina, hmangaina, hmangaina ei ti a. Ieng ang hmangaina hi ei nei a? Ei kawppuihai chau hmangaina dam, ei insungkuohai chau hmangaina dam, ei unau a thi ding hmu zing si hmangai thei lona dam ei nei a. Vawizana ei thupuiin a mi inchuktir nuom tak el chu hmangaina Lalpa Thlaraua inthawk ngei a nih. Chu chu Lalpa hmangaina chu ieng am a ni a, Thlarau ra a nih. Galati bung 5 chang 22-na khawm a lo, vawizana ei thupui dingin a hung tang ding a nih. Hmangaina nei sia, hmangaina nei sia inngai, hmangaina suklang thei lo. Ka hmangai che ti bawk si a, suklang thei lo dam. Chu hmangaina tling ding. Chuleiin chun Lalpa Pathienin a mi hmangai leiin a nau pakhat neisun khawm inro loin a mi pek a nih. Chu chu hmangaina chu a mi inchuktir a nih. A pathumna, zan thumna, phak china sukdikna ding chun indikna le ringumna kawnga a ti a nih. A poimaw em em a, tulai ṭhalaihai ta ding chun indikna le ringumna kawnga hin. Tulai present situation ei ngaituo a, ringtu ta dinga thil poimaw tak niin ka hriet a nih. Indikna le ringumna ei tlasan leia ringtu nun, ei Lalpa hming sukpawina iengzam a um a nih, a um ta a. Ei phak chin ang peiin indikna le ringumna ei thaw, ei nei ding a nih. Nisienlakhawm upa, pastor, rawngbawltuhai khawm hin aw, missionary hai khawm hin kan thaw ding ang kan thaw zo naw a tam an ta chu ti, kan phak china sukdikna kawng hin kan lo ringum zo ta naw. Rawngbawlna ding mi kanna dam, mihai ta dinga ṭawngṭai pekna dam, Pathien thu hrilna dam khawm nisienla, ka lo indik zo naw, ka lo ringum zo nawna dam tam tak um a nih. Chuonghai chun tu hming am pawi a, pastor pa hming chau a ni naw a, upa pa hming chau a ni naw a, Lalpa hming a sie chau a nih. Chuleiin chun chu taka chun sukdik ding ei nei naw. Phak chin ang pei, ei thaw thei naw bak chu tu khawmin an mi phut naw a nih. Secretary i ni a, leader i ni a, group amanih, annawleh pawl amanih ei ṭhuoi a ni chun, ei phak chin ang pei ei sukdik pha chun ei pawl ṭhuoi khawm an hrat a, association amanih pawl hrang hrang hai khawm ni sien la, group hai khawm an hrat a nih. Amiruokchu a secretary, a leader, a ṭhuoituhaiin ei thaw ding ang ei thaw ta naw chun, ei lo indik zo naw a, ei lo ringum zo naw ta chun chu ṭhing tak a ni el maw. Group phawt chu. Chuong ang chun sum le pai kawnga khawm ni sien la, annawleh Pathienin a mi pek malsawmna, sawma pakhat pekna kawnga hin te ei ringum tawk am, ei indik tawk am? Annawleh Lalpa nitin mamaw a mi pekna khawm hin eini te ieng am ei pek ve thung a? Lalpa ei mamaw a mi pek vena hin eini te ieng am ei sukdikin a ta dingin ei ringum ve am ti hi ei lo ngaituo khan ta kha. A zan lina, phak china sukdik ṭawngbau suoka a poimaw em em le ni tulai thangthar khawvela ding le hin chu. Hi, bye ti chau hi ṭawngbau ding a ni naw a. In ṭawngbau suok chu chi a saw lunginsietna ṭhang ni raw se ti a nih. Ei lo ngaithla ta kha. Amiruokchu chuonghai lunginsietna ṭhang, chi a saw lunginsietna ṭhang ni raw se a ti a chu. Khel hril le thu bel chieng dawl lo damin ei ṭawngbau ei lo insuo a. Mi tin neka thiem ti, thiema inngai lem le a ṭawngbau insuo dam. Mani ṭawngbau a ṭawnga sukpuitling tum lo dam tam tak ei um a nih. Chun social media khawm ni sien la khawvel tulai khawvel ṭhangthar hai khawm te ei fimkhur tawk am? Chuleiin chun ei phak china ei sukdik theina ding chun ei ṭawngbau suoka chi a saw lunginsietna ṭhang ni raw se. I ṭawngbau suok chu. Chu chu ṭawngbau suok chun i unau lungsen lai khawma chuong ang chu a poimaw em em a nih ti zie khawm ei lo ngaithla ta kha. A zan ngana a ding chun phak china sukdik hun hmang ṭhatna kawnga ringtu tulai ṭhalaihai ta ding chun hun hi Lalpa ta a nih a, a neitupa ei hriet chieng a poimaw em em a nih. A neitupa hriet chieng lo chun PUBG inhnelna damin amanih, annawleh games inhnelna damin amanih, games hrang hrang dam, annawleh zal mei meina dam, lengthak mei meina damin hun hmang hi a awl em em a nih. Kristien ṭhalai tam tak, Kristien ṭhalai inti bawk si a, hun nuoma thaw ral mei mei dam. Tuhin lockdown ei hang hmang a, inkhawmna ei nei ta naw. Mi ṭhen tam tak chun Bible tiemna damin, Bible ziekna damin, annawleh nitin Pathien le inpawlna damin, annawleh huon siemna damin, lo siemna damin, sungkuoa Pathien biekna damin an hmang ṭangkai em em a nih. Nang te iengtin am i hun i hmang ṭangkai ve a? Ei phak chinin ei sukdik ve. Ina tlangval ka nih, ina nunghak ka nih, ina pa ka nih, ina nu ka nih, ka hun tawng, ka hun hmang hi Lalpa ta a nih. Hun hi ei ta a, ei thu a ni naw, kir thei a ni naw. Chuleiin chun Lalpa ta a nih. Ṭhenkhat tam tak lockdown ei hang hmang a, hun khawral mei mei ei ching a, film enna damin, annawleh khawlai lengna damin, leng par mei meina damin ei hmang el am? Ieng category ni um, mani ngaituo mei tiu. Chuleiin chun Lalpa le inpawlna khawm iengzam ei hmang a, hi hun a hin. Bible tiemna hun iengzam ei hmang a. Nitin i sinthawna a, i khawsakna dinga iengzam hun i khawral a. Mani sungkuo ta ding le mani ta ding, mani hringna dingin ieng chen am hun i hmang a. Chuleiin chun ei phak china sukdik ding ei hun hmangna khawm a um a nih. A zan rukna, kohran inpumkhatna kawnga phak china sukdikna ding chun Lalpa Isu Krista chu ama ringtuhai le ringtu la hung um pei dinga inpumkhatna dingin ṭawngṭaina a lo nei a nih Lalpa Isu Krista chu. Chu chau chu a ni naw a, hotuhai inza pei ding khawmin inchuktirna rawng ziekhai khawm ei hmu a. Chun pumkhatna ding chun mi tin thlir bik nei loa um khawm ding. Chun kohran chu Krista taksa, Krista bohai ei ni a, hmun khata leng dul dul dingin, mi po po inrem taka um tlang dingin a ni. Kohran chu inpumkhatna kawnga ei suk, phak china ei sukdik theina ding chun a poimaw em em a nih. Kohrana chun mi dang dang ei um, upa, pastor, rawngbawltu chi dang dang khawm ei um a nih. Nisienlakhawm chuonghai po po chun ei phak ang china sukdikna chun inpumkhatna, kohrana mawphurna ka nei naw, kei chu ka ṭhang ve naw ti thei ding tukhawm kohran laia member inziek laia mi, hming ziek laia mi tukhawm ei um naw a nih. Upa i ni naw thei, member i ni naw thei, ṭhuoitu leader i ni naw thei. Nisienlakhawm ei phak ang china khan thaw dingin a um a nih. Ṭhalaihai lai lam chun chu, a leader, secretary, member, committee member khawm ka ni naw, annawleh group member, group ṭhuoitu khawm ka va ni phak nawh, ei ti el thei, nisienlakhawm, hla inchuk kuoma dam, Pathien thu ngaithlak kuoma dam, intervisit fena dam, annawleh rawngbawlna chi tum tum hai dam khawm, chuonga chun inpumkhat taka ṭhuoituhai le a thu hmun khata an thupek zawma kan fe diem diem dingin, ei phak ang china suk dik dingin Lalpan a mi ko a nih. Krista taksa hai ei ni chun chu, a taksa chu tu khawm ṭhe hran thei ei ni nawh. Taksa peng chun an thawk dan an ang seng nawh, nisienlakhawm a poimaw seng a nih. Kut hin ke chu mawphurna ka nei nawh tiin a fe hmang thei nawh. Ke hin ke chu mawphurna ka nei nawh tiin a fe hmang thei nawh. Chuong ang chun naupang khawm nisienla, puitling khawm, nunghak tlangval hai khawm nisienla, kohran a pumkhat seng ei nih a. Nang le kei ei um naw chun, kohran ban chu ṭhalai a ti a, kei chu ka ti hlak a nih. Kohran ban chu ṭhalai a ni chun, kohran bang, kohran chu in angin khaikhin ta la, a ban ṭhalai a ni chun, a bang a wall chu nuhmeihai lo ni sienla, a in chu kohran pa ha, kohran pum hi lo ni inla, chuong chun a nghet ding a ni nawh, ei ṭhang ṭhang thei ding a ni nawh. Chuleiin chun phak china suk dikna kui hin ei pumkhat thei ding a nih. Vawizana ei thupui, phak china suk dik thlarau rah insuona kawnga ti hi ei hang inpuon tlang ding a ni a. Pathien thu thienghlim hang ngaithla ei tih. Galati bung 5 chang 16-a inthokin nisienlakhawm chang 22, 23 hang ngaithla ei tih. Thlarau rah ruok chu hmangaina dam, hlimna dam, inremna dam, dawtheina dam, ngilneina dam, ṭhatna dam, ringumna dam, thunuoirawlna dam, insum theina dam a ni lem. Chuong ang kal zawnga dan thupek hrim a um nawh. Lalpan a thu mal mi sawm pek sien la. Tuta ei lo ngaithlak ta, zan ruk laia mi phak china suk dikna, Pathien ringna kawnga hmangaina nun a dam, annawleh indikna le ringumna kawnga dam, ṭawngbau sukna a dam, hun hmang ṭhat kawnga dam le kohran inpumkhatna kawnga hai, hienghai po po a taka practical taka ei phak chin ang peia ei suk dik theina ding chun a poimaw tak vawizana thlarau rah insuona kawnga hin a poimaw a nih. Thlarau rah hi tuta Galati bung 5 chang 22, 29-na ei hung ngaithlak ta. Hi thlarau rah pakuohai neihai ta ding chun hi po po zan ruk laia an lo hrilhai po po hi practical takin ei pal thei a nih tiin ei hril thei a nih. Chuleiin chun thlarau rah pakuo hi thupui an mi pek hin kei khawm ngaituona tam tak a min nei tir a. Kan nun khawm tam tak a min siem ṭhat tirin ka hriet a nih vawizana ei thupui hin. Thlarau rah pakuo a hung hril a, hmangaina dam, hlimna dam, dawtheina dam, inremna dam, ngilneina dam, ṭhatna dam, ringumna dam, thunuoirawlna dam, insum theina dam a ti a. Pakhat khatin ka hang tiem a. Kei chu hmangaina chu aw, za a za nei naw la khawm za a 80% chu ka nei a ni naw ka ti a, right ka la pek a. Hlimna a hang ti nawk a, aw, hlimna khawm chu za a za hlim zo thei naw lang khawm, Krista zarin, Pathien Thlarau zarin chuonga chu iemani zat ka nei thei ka ti, tick mark right ka pek nawk a. Inremna hmelma ka nei si naw a, tu khawm ka van selpui an um naw a. Tu khawm vawisun chena chun hmelma ka la siem naw a. Remna chu, aw, a tam lema chun ka la vawng thei a nih tiin tick mark ka la pek nawk. Dawtheina, ngilneina, ṭhatna hai dam a hung tlung hin chu ka ngaituo a. Ka nuna le ka nuhmei chunga dam, ka nau le tehai chunga dam, annawleh ka ruolchanpuihai, ka thawkpuihai chunga dam, dawthei takin ro ka rel am, ngilnei takin hun ka hmang am, ṭhatna ka suo ve am tiin question tam tak keia indonna a hung suok an ta. Chuonga chu thlarau changa inngai ta pa hin ka nei am ti chu ka hang inngaituo chun hlim nawna tam tak ka nei a nih. Ringumna a khawm za a za ka ringum zo thei naw. Thunuoirawlna hin te aw, Isu Krista angin thunuoirawl takin rawng ka bawl ve am. Mi chi te mi ti met le maw ka bawl chuong dam chu ka nei a. Insum theina hin te. Chuleiin chun keia ta ding bik khawmin vawizana ei thupui hi thlarau rah pakuohai ei hriet zing zing ni sienla khawm, hienghai hi insuo nawk zuol dingin Lalpan thawkin chona nasa tak a mi nei tir a nih. Chuleiin chun vawizanin hieng thlarau rah pakuohai, hienghai hi mani tieng panga dam, mani hringnuna le midanghai ta ding khawma lungsuoka a ṭhathnem theina ding chun eini a rah a nih, a poimaw em em el a nih. Pakhatna hmangaina ti hi ei hang ngaituo a, hmangaina chu ieng am a ni a, thlarau rah a hung hril lai zinga khan a poimaw taka chu thupek lai a hung hril taka chu hmangaina, mani unauhai chau ni loin, Lalpa i Pathien chu i theina po po, i hratna po po i hmangai ding a nih. A dawta thupek hung chu mani unauhai hmangai ding, mani venghai hmangai ding ti thupek a ni kha. Chuleiin chun hmangaina hi Lalpa inthawk a ni leiin, hmangaina Pathien a ni lei khui hin, ieng hmangaina am i nei, ieng hmangaina am ka nei? Ei thlaraua um, thlarau chenchil tahai hin hmangaina ei insuo dan hi ieng am a ni a? Greek hai chun ṭawngkam paliin, word paliin an nei a, anni chun nupa hmangaina dam, nu le nau, nupa, nu le pa le nauhai hmangaina dam, ruol hmangaina dam, u le nauhai hmangaina dam, Pathien hmangaina dam tiin a tum tumin a bat batin an hung ṭhe a. Ei chun hmangaina ti vawngin ei ko a nih. Nisienlakhawm ei hmangaina khui hin aw, ka nu le ka pa bik ka hmangai a, ka unau ka hnawl el ding. Annawleh ka unauhai bik ka hmangai a, ka kohranhai ka hnawl el ding. Annawleh ka sanghai bik, ka nu le pa bik ka hmangai a. Annawleh ka nuhmei ka pasal bik ka hmangai a, midang ka hnawl el ding. Ei Lalpa Isu Krista chun hmelmahai chen khawm hmangai a, an ta dinga ṭawngṭai pek dinga a mi inchuktir a nih. Chu chu thlarau ra hmasa tak a ngai poimaw em em el a nih. Chuleiin chun thlarau nei inti bawk si hmangaina po um pal ei ti hi inlak um em em el a nih. A pahnina a ding chun hlimna dam a ti a. Khawvela hin chu hlimna a kim naw ti chu ei hre rawp a. Chun hla khawmin ei sak rawp hlak a nih. Efesi bung 5 chang 19, 20 a chun Lalpa inpakin hla an sak thuhai. Chun Thiltuohai bung 16 sunga en tieng chun Paula le Sila khawm lung ina an khum a, lung in bung sunga tuhai hriet phak lo dingin a sungrila an va khum a. Nisienlakhawm zana Lalpa an inpak a. Lalpa thlarau thilthawtheina hung tlung chun Simkhawlei lirhai hi, lirhai a hung hning a. An kawlhai po po an hlip a, jail khawm an hawng hawng a nih. An hlimin Lalpa an inpak a, hlim takin Lalpa an inpak chu Lalpa khawm a lawm a. Thilmak an chunga hung tlung a ni kha. Intangna ina khawm Lalpa an inpak theina ieng hlimna am a ni a? Vawizan hin ngaituo ngei ei tiu. Chu chu an nei theina chu Lalpa inthawka Thlarau Thienghlim thilpek a nina a nih. Thlarau Thienghlimin a ra suok a nih. Mi a invuoin, mi a injail sunga thunghai sienla khawm hlim takin Lalpa an inpak thei. Nang le kei hin te, mihai an mi ti met mana ei ngawi ngawi a, hlim thei loa ei um rawp el am a ni ding? Ruol le paihai an nei ang ei nei phak naw leia hlim rawp loa ei um el thei ding, ei muipui el ding? Chawlkar ei hmang a, ei unauhaiin chuong ang khan program an nei a, kei mi pek bik naw a. Annawleh sakhaw thar an nei a, kei ka nei bik naw a. Annawleh chu chuong ang khan an thaw thei bik a, kei ka thei naw a, tiin a lungngai ei um el ding. Chu ding chun thlarau ra a nih. Thuhriltu bung 11 chang 9 ei hang tiem chun, aw tlangval, i tlangvalna chun hlim la, i vanglai ni chun, i vanglai nihai chu chen rawh. Ana chu a tawp taka ding Lalpa rorelna hmaa i la ngir ding a nih tiin warning mi pek a ni kha. Lalpan a thu mal mi sawm pek sien la. Vawizanin aw nunghak, aw tlangval, i vanglai ni hlim dingin Lalpan zalenna a mi pek a nih. Lalpain hlim taka ei vanglai ni, ei hratlai ni hai hmang dingin a mi pek a nih. Chuonglai chun i hlim thei nawna san kha ieng am a na, i lawm thei nawna san kha ieng am a na, ei phak china sukdik peina khuin hlimna um a ni naw, ei lo sukdik ngai naw lei hin amani lungngai lai um el ding. Chuleiin chun thlaraua um bawk si, hlim thei loin um pal ei ti inla um a nih. Pathumna a ding chun inremna a dam hi, Bible a sap ṭawng tak chun peace tiin, Bible ṭhenkhata an inlet dan chun thlamuongna ti damin an inlet a. Ieng khawm lo ni raw se, thlamuongna khawm ni sien, inremna a ni khawm a. Chuonglai chun, vawizanin inremna a dam, khawvel chun inremna hi ieng nge siem tum sien la khawm a thei naw a nih. Vawi le van inrem ta lo ding chu a Naupa Isu Krista zarin Lalpa Pathien chun inremna Isu Krista zarin a mi siem pek a. Christmas hai ei hmang a. Khawvel le hnuoi inremna ding Naupa mi tir pekna kha a nih. Calvary tlanga hung tel tuor nawkna khan inremna thuthlung a mi suknghet pekna a nih. Chuong ang bawk chun vawizanin eini khawm, ei unauhai le ei inrem tawk am, i ruol le paihai le ei inrem tawk am, khawvela chun inremna buotsai la khawm aw, thlarau ra ni lo chun ieng chen khawm a um thei le. First World War le Second World War um lai, indopui pakhatna le pahnina um leiin, khawvelin inrem a nuom tak leiin, United Nation kum 1945 vel khan a lo indin a. Chuong laia inthawk chun khawvelin ro an rel a, khawvel rorelna insang taka umin inremna hai an zawng a, nisienlakhawm vawisun hin khawm an inrem a, inremna dingin thuthlung an suoi an kei an nawm. Ram hung tam takin inremna dingin thuthlung an siem an nawh. Nisienlakhawm an ziek po le an ina an inlawi a, an ram an inlawi khan ralthuom a ṭha lem lem an siem nawh kha. An inthawt lut pei an nuom a nih. Khawvel chun khawlam inremna zawng inla khawm hmu naw mei ni. Nisienlakhawm inremna dam chu Lalpa um a nih. Pitar le tarpi le mo khawm ni sienla, ruol le pai lai khawm ni sienla, nuhmei le pasal khawm ni inla, ei nupa khawm ni inla, nauhai le nu le pahai khawm ni inla, inrem taka ei leng theina ding chun Thlaraua mi pek a poimaw a nih. Thlaraua inthawk ngei a poimaw a nih. Mihriem inremna chun ieng chen khawm an rem thei nawh. Nupa inrem lo dam, tarpi mo inrem lo dam tam tak um hai khawm, Thlarau an nih a tlung zet chun chu inremna, inrem ro ti a ṭul naw, ngaidam intina a zui nghal el a nih. Chuong lai zing chun, dawtheina dam, ngilneina dam, ṭhatna dam, hienghai po po hi Lalpa Thlaraua inthawk a nih, Thlarau ra hung ti hai khan. Voizanin dawtheina i nei am, ngilneina i nei am, ṭhatna dam i insuo am? Ei khawm tam tak hi kuoma hin chu indon la, kei le kei khawm a mi insuo a nih. Aw, dawtheina chu, mihai zangaina chu ka nei thei. Nisienlakhawm ngilneina ka nei ta am? Aw, ngilneina khawm ka nei thei. Nisienlakhawm ka ṭhatna hi ieng chen am kan suo thei a? Leiin chun, Efesi ziek bung 2 chang 10-na chun, thil ṭha thaw dinga Isu Krista chun siema umin ama kut suok ei nih. Voizanin aw, thil ṭha thaw dinga Krista Isu chun siem ei ni a, ama kut suok ei ni, ei ti an naw ei hriet a nih. Nisienlakhawm a tak rama ei hung tlung pha chun aw, dawtheina dam, ngilneina dam, ṭhatna hai pui ieng chen khawm ei lo insuo pei ngai naw ni chu ti. Nisienlakhawm aw ṭhalai, ei phak chen am pei suok dik dingin Lalpan a mi phut ve a nih. Unau pakhatin a hril ka hriet zing chu, mapui pakhat hin hieng hin a hril a. Ni khat chu ama khawm ina um a, kutdaw a hung a, a ti a nih. Kutdaw an in tuola hung um a, kut a hung daw a. A nuhmei chun kutdaw chu a lo hal a. Fe rawh, zang rawh, i kut, i kut i kehai a kim vawng a nawh, sin va thaw rawh tiin a lo tir hmang a. Chuong lai tak chun chu papui pa chu va fe a. Iem a ta, kutdaw kham khan i hal a? Nungsiet um ka ti, bufai va pe rawh, a ti a. No khat a luok a, aman a va pek a. Zinga chun chu kutdaw khawm chu a hung nawk a. Chuongchun to ṭukin a luok a, bufai a va pek nawk a. Zing nawk a, chuongchun a thaw pei chun kar khat an voi a. Kar khat ni tin a hung a. Kar khat zo chun, a lo lunginsiet pa, kha insung neitu pa khan kutdaw kar khat inzawm zeta a hmu hnunga chun, kar tawpna chun hieng hin a lo hril a. Iem a ta nang hi sin i kut le ke ṭha taka um si, kut i hung daw, i hung daw, sin thaw la, i kut le ke a ṭha, sin thaw la, fak va zawng ta la tiin a lo hmang tiin an hril a nih. Leiin chun mihriema chun aw, dawtheina dam, ngilneina dam, ṭhatna ei ti hai pui hi ei insuo hlak a ni naw. Ei unau chung khawm ei insuo a, ei nupa, ei nu, ei pa, ei pasal, ei nuhmei chung ei insuo a nih. Nisienlakhawm mihriemna ringawt in chu ieng chen khawm a dai naw a nih. Unau, voizanin Thlarau ra a nina tak pui hi Thlarau umpuina inthawka suok a poimaw a nih. Chu chu Thlaraua inthawk chun dawtheina dam, ngilneina dam, ṭhatna dam pui ama inthawka pieng suok a nih ti hi ei hriet ei nuom a nih. Pasarina a ding chun ringumna dam, Korin lekhathon pakhatna bung 4 chang 1 chang 2 chun, keini ruok Krista rawngbawltu le Pathien thuruk enkawltu niin mi ngai raw hai se. Chu taka chun enkawltu chu mi ringum ni a ngai a nih. Identity le ama a nina tak chu chu mi ringum ni a ngai a nih. Voizanin ṭhalai ka ni a, nunghak ka ni a, tlangval ka ni a, chawlkar voi tam tak ka lo hmang ta hlak a, sport-a khawm ka lo ṭhang a, chuongchun rawngbawlna khawm, hla phuol inchukahai khawm, inkhawmpuihai khawm, intervisit-a hai khawm ka fe hlak a ni naw. Nisienlakhawm mi hin iengtin am an mi ngai a, aw, ti hi voizanin inngaituo ngei ei tiu. Mi hin iengtin am an mi hmu a, aw, ka ṭawngbau suokhai le ka um dan hai, ka chang vel dan hai. Mi ringuma mi hin an mi ngai thei ding. Annawleh ka nu le ka pa hmaa chau ka ringum a. Annawleh ka unauhai, kohranhai hmaa chau ka ringum a, Lalpa hmaa ringum loin ka um am? Chuleiin chun a poimaw em em el, ei ra ei suok theina ding chun mi ringum ni a ngai a nih. Mi ringum chu naw, iengtik lai khawm, khawlai hmuna khawm nun danglamin a um ngai naw a nih. Parietna, thunuoirawlna dam a ti a nih. Isu Krista khawmin aw, a mi inchuktir chun thunuoirawl takin ama khawm Philippi ziekhai an ti a, Chanchin Ṭha Mathai bung 11-a an ti chun thunuoirawl taka rawngbawl dingin a mi inchuktir a nih. Philippi bung 2-na chang 3-na chun mani neka midang ṭha lem ngai dingin a mi inchuktir bawk a nih, Philippi ziektu chun. Chuleiin chun voizanin mani neka midang ṭha lem ngai thei nei um ti. Chu ta nek hman chun aw, midang neka mani pui ṭha lema inngai tulai ringtuhai tam tak ei um zo an ta. Ei phak china la sukdik dingpui hi ei thaw ve am, ei sukdik ve am? Thuhnuoirawlna le ngaitlawm Isu Krista chu, Philippi zieka chun maw, ama chu, hi lungril Krista kha nangnia khawm um raw se. Ama chu Pathien ni zing siin tum lui tlat lovin, suok angin an ngaitlawm a, chu khawm chu la duh tawk lo, thi khawp rakin mihriem angin an siem a, suok angin an ngaitlawm a, thi khawp rakin a hung tuor a ti a nih. Lalpa ropuina chang sien la. Voizanin chu chu hnung chu zuituhai ei nih, nang le kei aw tlangval, aw nunghak. Thuhnuoirawlna dinga dam, ruol le pai khat tlawm anga ei ngaihai pui hi Krista chun hnena ei changna a nih ti hi voizanin. Chu chu thlarau raina mi hawn pek a nih. Nu le pa hmaa tlawmna dam, ruol le pai hmaa tlawmna dam, annawleh u le nau laka tlawmna damhai pui thuhnuoirawl taka ei chang ding a nih. Chu chu Krista a ei hnena ei chang theina ding a nih. Khawvel ngaia tlawmna pui hi Krista a hnena a nih ti voizanin hang hre thar ei tiu. A tawpna ding taka insum theina dam a ti a nih. Korinth khatna bung 9 chang 25-na chun, inruolsikna hranghai chun inruolsikna chun an insumna a nih tiin a mi tarlang pek a nih. Voizanin insum theina a va poimaw lawm lawm de aw. Ei thupui zan tam tak zan ruk lai zet ei lo ngaithlak tahai khawm khan, hmangaina kawnga dam annawleh ringumna le indikna kawnga dam, ṭawngbau suokna a dam, tangka sum lamna hmangna a dam, hun hmangna a dam pui insum thei pui a va ṭul lawm lawm de aw. Leiin chun, voizanin, eini khawm ieng am insum ding ei nei a, ei ṭawngbau am, ka lei am a nih, annawleh ka thilthaw am a nih, annawleh ka umdan am a nih insum a ṭulna. Hienghai po po hi thlarau ra, thlaraua um tahai chun ei insum ding a nih. Voizanin, satel le a tuiva an hai chanchin a khan um pal ei ti hi inlang a um em em el a nih. Satel le tuiva an chanchin kha hre seng ei ta, naupanghai lekhabu tam taka ei lo tiemin ei lo inchuk hlak a. Dila an khawsa a, ṭhal a hung ni a, chu dil chu a hung kang a. Tuiva an hai chu an hung a, vadung umna, tui umna an va zawng a. Chuongchun an va hung chun satel pa kuoma an hung a. Nang lak i vuong thei si naw a. Annawleh hi hmawl i se de la, keini in se naw kan ta, vuongpui kan ti che a. Chu taka chun dil ei tlung phat phat le, inthla ding chau a nih an ti pek a, ni raw se, ṭawng ṭhak naw rawh an ti a, ni raw se a ti a, ama khawmin. An hang vuongpui a, tuiva an in satel in hmawl a se te chu an vuongpui ti chu mihaiin an hang hmu khan, mihriemin an hang en khan mak an ti em em a. Khuo mipuihaiin an hang en khan mak an ti a. An inko suok a. An hung a, chuong lai chun satel pa chun a zuk inngaisang deu ni naw ni, mihriemhaiin an hang en chu ṭawng lo dinga an ti, an sum zo naw leiin a hang ti char le, a bau a ka a, a hla a, a hringna a chang der el a nih. Voizanin nang le kei khawm insum theina, kut tlakna dinga kut tlak nawna chu damna a ni a. Ṭawng suokna dinga ṭawng suok nawna chu damna a ni a. Thaw chu, annawleh thaw ding anga inlang hmanga insum ṭawk ṭawknahai dang chu. Chuleiin chun hienghai po po hi a taka self control, mani insum theina a poimaw em em el a nih. Chu naw chun nakie ei ta dingin thina an chang ding a nih. Hienghai po po a taka ei hmu theina ding chun Thlarau Inthieng ra a ni leiin, Thlarau Inthieng nei naw chun ra insuo thei a ni nawh. Va ra ding le in ra um zing dingin ka ruot bawk che a, Chanchin Ṭha Johan bung 15 lo hril kha. Voizanin, va ra ding le in ra um zing ding, ni khat ni hni, kum khat kum hni, voi khat voi hni ra unla a mi ti nawh. Va ra ding le in ra um zing dingin ka ruot bawk cheu a nih a mi ti a nih. Ei ra chun iengtin am um zing thei ta? Chu ei um zing theina ding chun thlarau nei a poimaw a nih. Thlarau ra an hlat nei, thlarau inpawl ei poimaw tak zet a nih. Leiin chun unauhai, voizanin thlarau chun thutak po po chu ṭhuoi lut a ti cheu a ti a nih. Chanchin Ṭha Johan bung 16 chang 13-na chun. Chuleiin chun thlarau thilthaw khawm tam tak ei lo hmu a, thlarau chang khawm tam tak um ei tih. Amiruokchu i thlarau chang khan ieng chen am? Revival khawm tam tak ei lo tuokin, ei lo hmuin, ei lo hmasawn an ta. Kei khawm tam tak revival hmuna khawm ka lo um ve a. Ka tleirawl lai hai khawm revival khawm ka lo changin kan hriet a. Kan lawm, kan hlim, kan lawm em em na chu a tak, thlarau tak pawlna chang lo chun ieng chen khawm ei thaw pei le. Keima khawm ka lo lut a, voi khat voi hni ei ṭawngṭai, ei insir a, suol ei insir. Piengthar ka lo inngai a, thlarau chang tak kan ngai a, ka lo inhlan a. Ni iemani zat chu ka hlim ka lawm a ni naw. Nisienlakhawm a tak lo chun lemchan chun thla hni thla thum bak ei dai naw a nih. Inlet thlu nawk el a nih. Ei ra a suo thei naw a nih. Va ra ding le ra um zing chu ka ha se a ni ringawt el a nih. Chuleiin chun vawizan hin unauhai, ei ra um zing theina ding chun Thlaraua ei hring le, Thlaraua ei hringna ei hlan thar, ei hmu, ei hmu thar a poimaw em em el a nih. Thlaraua um tahai, Thlarau chang tahai ta ding chun, vawizan hin Thlarau ka sik a ka tina a ni nawh. Thlarau Lalpa zarin Thlarau pawlna kham changa Lalpa min pawl chun, vawisuna hi Thlarau ra an ti pakuohai la hin, iemani zat hai za za thaw thei nawna khawm, iemani zat percent iemani zat thaw thei Lalpa zarin ka um a nih. Lalpan ropuina chang sien la. Chuleiin chun hi ngai pu Thlarau ra a ni leiin Thlarau ei nei, Thlarau ei nei a poimaw a nih. A tawpna ding taka chun, mani taksa le hringna Pathien kuoma inhlan hi Thlaraua Pathien rawngbawlna le biekna ding tak chu a nih. A poimaw em em el a nih vawizan hin ringtuhai ta ding chun. Chuleiin chun unauhai, inthawina hring le inthieng le Pathien rinawm hlanna ding in taksa inhlan ding ka ngen cheu. Rom bung 12 chang 1-na ei hmu a nih. Chuleiin chun inthawina hring le inthieng le Pathien rinawm hlanna dingin, vawizan hin hieng Thlarau rahai pupu, ei tihai pupu, ei phak chin ang tawka sukdik dinga Lalpan mi phutna a sukpuitlingtu ding chun inthawina hring le inthieng le Pathien rinawm hlan hi a poimaw a nih. Samuel ziek ei hang tiem, pahnina ei hang tiem chun, Lal Saul chu lalin a tir a, hmelmahai do dingin a tir a, hmelmahai va do i ta, hne ngei ta, iengkhawm ral lak thil i lak ding a ni nawh a ti a. Nisienlakhawm hmelma an va do a, a va tuk dei ngei a nih Saul a khawmin. Lalpa ta dingin bawng thau tak tak, beram thau tak tak hai a va hmu khan an hnar ta em em a. Lalpa lawm a ti tiin ama ngaituona chun a hung ṭhuoi a. Lalpa hmaa maicham an din a nih. Nisienlakhawm zawlnei hmangin Lalpan an puongtir nawk a. Inthawina nekin thu awi a ṭha lem a nih, Lalpan an puongtir a nih. Vawizan hin inthawina Lalpa kuoma in hlan maw, kan hlan maw, Lalpa chu Pathien, Johan bung 4 chang 24-a chu, Pathien chu Thlarau a nih, ama chibai buktuhai Thlarau le ti tak takin chibai an buk ding a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek sien la. Ei Pathien hi Pathien tak, Pathien hring a ni lei khuin, chibai buktuhai chun lungril le ti tak zeta chibai ei buk ding a nih. Vawizan hin lockdown a ni lei manela, inkhawm ei nei thei ta naw manela, ngaitha a, ṭawngṭai ngaitha a, a naw le, thawlawm ngaitha a, a naw le, inkhawmnahai ngai ne pak mel ding ei ni naw. Chu ding chun a ni ti naw. Ei biek si chun lungril le ti tak zeta be dingin. Chuleiin chun inthawina hring le inthieng le Pathien rinawm hlan. Inthawina siem chauin Lalpa a lawm tawk naw. A thupek zawm hi inthawina hring a poimaw a nih. Lal Saul a khan inthawina chu a siem a nuom, beram thau tak tak a hung inhlan a nuom, a ring khawmin hnik naw ni. A chu Lalpa a lawm zo thei naw. Ieng lem ni chu a thupek a zawm ta naw le inthieng a ni thei ta naw. Pawm Pathien lawm tlak a hring ta naw a nih. Chuleiin chun vawizan hin unau nang le kei khawm phak chin a sukdik dingin Lalpan mawphurna a mi pek a hin, ieng am ei hlan ve ding, nakie China hai, tienla mi chanchin ka tiemna, ka tiem fuk pakhat chu. Tienlai chun China hin vawk hi an fak ngai naw, vawksa hi an fak ngai naw a. An Pathien ta dingin an inhlan, an inhlan an ti a nih. An Pathien hmaa vawk hin vai a, chu chu vawk chu Pathien hmaa a lien hnunga, iemani zat a lien phat le, an Pathien hmaa an hung that a, an hung inhlan a, an thiempuhai an hung pek a, an ti a. Ni khat chu vawk vai chu chu an inthawina dinga vawk an vaina hmun chu mei a suok a, in a kang ta a. Chu in kang chun vawk vaina hmun chu a kang sa a, vawk iemani zat an kang hlum sa a, san dawk thei loin. Mei a rem a, a dei hung chun a chawmpupa chu va fe a, in kang, mei vap a um lai chun a va fe a, a va en velna chun an pat hluk a, a hlu a, an hluk chun vawk in kum lai a ni lei khan vawk kha a va bawh a, a hnar le a lei a hmurhaiin vawk kha a va nawr a. Chuongchun a hang liek chun vawk thau kha a hang liek fuk a, inhnik a ti em em a. Chu taka inthawk chun an Pathien ta dingin vawk ke le a lu le a mei chau an inhlan an ti. Chuong ang chun nakie in ka rei ti ei ni khawm ti um em em a nih. Pathien ei biekna pui hin, Pathien chu Thlarau a ni a, ama chibai buktuhai chun Thlarau le ti tak zetin chibai an buk ding a nih. Vawizan hin Lalpa chibai i buk tak kha ieng am a ni a? Inthawina hring le inthieng le Pathien i lawm tlakna dingin in taksa inhlan ding ka ngen cheu. Chu chu in rawngbawlna awm hrim a nih, a la ti chau a nih. Ei rawngbawlna awm hrim a la nih. Chuleiin chun inthawina hring le inthieng le Pathien i lawm tlakna ding chun vawisuna ka taksa ka neina popo, ka theina popo, ka theina popo hi Lalpa ta dinga inhlan hi Lalpa Thlarau pawl khatna a nih ti hi vawizan hin ei hriet thei nuom a nih. Chuleiin chun an hlan chang changa dingin hmangaina chen ve, An lang naw chang changa dingin hmel hriet ngai lo. Hla phuoktun love song an lo phuok ang khan. Nakie Pathien chu hmangai chun hmangai ve ngei ti. Inlak um tak zet a nih. Chuleiin chun ei phak china ei sukdik theina ding chun ieng am a poimaw a? Ringna kal chawina a ta, hmangaina a ta, indikna le ringumna a ta, ei ṭawngbau suok le ei hun hmangna a ta, kohran ei rawng ei bawlna a ta, le thlarau rahai se thei lo nei tlat hi a poimaw em em el a nih. Chuleiin chun vawisunin tisa ra tam tak umhai po po, thlarau ra negative-a umhai po po hi positive-a siem hi i mawphurna a nih, ei rawngbawlna a nih. Chuleiin chun chuonghai po po chu ei hne ban theina ding chun thlarau ra ei nia, inrah suok ngei hi a poimaw a nih. Chu chu ei nia a rah suok chun ei phak ang china sukdik a, ei phak ang china thaw dik thei ei nih. Lalpan chu ding chun mawphurna le thaw dingin a mi phur ve a nih ti hi ei hriet ei nuom a nih. Chuleiin chun ei phak ang china ringna a khawm ni sienla, hmangaina a khawm ni sienla, indikna le ringumna, ei ṭawngbau suokhai, hun ei hmangnahai khawm ni sien, kohrana ei rawngbawlna ti ngai le, thlarau ra tak tak ei suok ve theina dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Aw Lalpa, kan nun hin i hming mawi hi a sukmualpho, mihai ta dinga malsawmna intlungtu ni nekin, lungngai beidongna le natna intlungtu ka lo ni. I danhai chu vawng zing lang khawm, ka nun hin a phur suok zo naw. Siem thar ka ngai a nih, Lalpa. Chanchin ṭha meiser insita, eng dingin i mi dit si? Ka hringnun hlui chau hi nangin mi hung hlip thla pek la, keima thlarau indik ta mi siem pekin min neitir rawh. Khawvel ropuina le hmingthang chawimawina beiseiin, ka thiemna le ka varnain Lalpa ka lo dawr che. Ka ṭawngbau, ka nun hi chanchin ṭha le an mawi si naw, ka nun an en hmu ding um lo, keima hi ka lungsuok si naw. Siem thar ka ngai a nih, Lalpa. Chanchin ṭha meiser insita, eng dingin i mi dit si? Ka hringnun hlui chau hi nangin mi hung hlip thla pek la, keima thlarau indik ta mi siem pekin min neitir rawh. Aw Lalpa, i hmaa suol rik tak phurin ka hung kun, ka lungril ngaituona suol hi nangin mi hne pek la. Ka hrat nawnahaia hratna thar mi hung siem pek la, keia dinga umna lungpui, ka fe rawna ding hung ni rawh. Siem thar ka ngai a nih, Lalpa. Chanchin ṭha meiser insita, eng dingin i mi dit si? thlarau hi nangin mi hung hlip thla pek la, keima thlarau in